Къамел деш ю Маршо радио. Сацош дац Нохчийчуьрчу Ӏедало ша экстремистийн могӀара язбинчу нахах доьзалш гӀербар, и доьзалш махках бахар. Гергарчара шайн нахана неӀалт олу сурт дукха тӀехдаржина хиларо шеко юьту бахархошлахь. ДӀадаханчу кӀиран дийнахь Соьлжа-ГӀалахь некъан полицина тӀелеташ вийначу жимачу стеган дас тӀеерзина телекамераш йолуш неӀалташ хьежира, шех дӀахадийра воӀ. Барзаев Олхазар вара иза. Цо баркалла элира полицихошна шен кӀант верна, элира, тезет а хӀоттор дац ша веллачух, бохура, ма бойла шена кадам цхьаммо а. 2018-чу шарахь дечкен баттан 29-чу дийнахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана Инстаграмерчу аккаунте елира цхьа видео. Шелара вахархо Рашидов Мовсар вара шех воӀ дӀа а хервеш, цунна неӀалт олуш. И дара хьалхо Шеларчу полицихошна тӀелетта кегий нах шаьш шайгара ара ца бевлла, уьш Шемахь тӀом беш волчу Рашидов Мухьаммада иракара а хӀиттийна Нохчийчуьрчу Ӏедало аьлча. Видео бух яздинера Кадыровс. Рашидовн дас нахана хьалха неӀалт аьлла шен кӀантана. КӀант велла аьлла хабар кхаьчча, беза кхаъ хир бара шена, боху цо. 2015-чу шеран гезгмашин баттахь Кадыровс камерашна хьалха а гулбина, емал бира машанашкахь иблисан пачхьалкх хестош лелла, Шемарчу тӀаме кегийрхой кхуьйлу аьлла ша бехке бина нах. Лаьттачу тобанах цхьамма велха а воьлхуш элира, ша дӀахерво шех шен воӀ. Нохчийчохь гергарчаьрга дӀатуьйсуьйтуш экстремист шайх аьлларш хилла а ца Ӏа. Кхача тарлоцу декъашна тӀе яхане Ӏедална ца тайнарг милла а. Масала, кхушара оханан баттахь блогер Абдурахманов Тумсона Нохчийчуьра гергарчара шаьш иза шайн долара воккху бохура камерашна хьалха. Бохура, чӀир кхайкхор яц шаьш иза вийначунна. Кадыровхоша оцу кепехь кечбина ша вен бух, яздира Абдурахмановс шен Telegram-каналехь. 2018-чу шарахь гӀадужу-баттахь Кадыровна ира критика еш хуьлучу блогерна Алихаджиев Ахьмадан гергарнаш машанехула къамеле бевлира цуьнга. Дукха болчу цӀийнан нехан хьалханаш пайда боцу хӀума леладе, шаьш юьхькӀай дита, элира цуьнга. Камерана хьалха лаьтташ цхьаммо бохура, я шича, я маьхча, я хӀумма а яц хьо тхуна. ТӀедожира блогерна шайн тайпана цӀе хийцар. Дас Барзаев Ахьмад доьзалх дӀахервар шина маьӀнехь кхетийна юкъарло. Дас тӀех тӀетаьӀӀина неӀалт аларо шек баьхна бехкечийн гергарнаш Ӏедалхоша бигина камерашна хьалха бохучух. Кавказ.Реалиино зийра оцу хьокъехь Нохчийчоьнан могӀарчу бахархошна хетарг. Стенна оьшу, даггара дуй те доьзалш шайн стагана неӀалт алар? ХӀара тӀаьххьара хилам со шек воккхуш бу. Дукха хьолехь гуш хуьлу нах кхерина тӀелоьцуш буйла. Ткъа кхузахь соьга алалур дац, да лаамза валийна къамел дан, я иза баккъал а лела иштта. Кхеташ ду атта гӀулч яц цо йоккхург, я шен дахарехь уггаре бакъдешнаш а дац уьш. Мел дукха зе воӀ динехь, иза цуьнан да а ву, боху Соьлжа-ГӀалара яхархочо Фатимас. Соьлжа-ГӀаларчу Индирас инзаре цецъяьккхира ша, боху вийначу Барзаев Ахьмадан дас. Тоьар ду цунна дакъа цӀунна хьулечу ор чу кхосса аларо. Сан коьртера ца долу оцу кӀентан ден Барзаев Олхазаран дешнаш. Цунна дакъа цӀунна гулъечу ор чу дӀакхосса алар. Шен берах лаьцна муха алур ду иштаниг, боху Индирас. И тайпа къамелаш кхечаьрга хьалха а дайтина хила мега. Ткъа хӀинца дерг кхин ду. Цхьаъ делахь, Барзаев Олхазара ша а боху, шегахь лакхара дарж ду. Шен балха тӀехь хьовзам ца хилийта боху цо кӀантана неӀалт. ШолгӀа делахь, мел вон зулам динчунна а олу Дала гечдойла. Ткъа Барзаевс ца боху иза, важа шен кӀант волушехь аьлла хета Соьлжа-ГӀалахь вехачу СаӀидана. Нохчийчуьрчу цхьана институтан хьехархо волчу Аслана бахарехь, нах боьлла гергарнаш шайн стагах бахарх. Ма-дарра аьлча, Нохчийчохь хӀоранна а хаа деза, спектаклехь шена меттиг кхачийча, иза декхаре ву делла васт ловзо. Цуьнга пурба а доьхур дац. Амма аттачехь яц и спектакль. Идеологи шор йо, кӀорга йо цо. ХӀара хӀинца гайтина спектакль вуно говза ловзийра. Делахь шира ю цуьнан сценарий. Хьех-мерх чекхъяьлла, боху Аслана.